Shalom, salam sehat, salam sejahtera, salam kebajikan. Tuhita salhutna damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Mandak muliati mahita disudi dengan bahasa di dibatan atau ton dilihat tu bagasan mulutta. Alana dilihat dope akka partikian jela kahipason tuhita sahat tu bagasan tikion. Hata ni dibata naga bijamita manang ujahan di bagasan minggutta sadarion. Dienek mai sad buku sada Korin biduonom ayat 12 1 ayat 20. Kami jauh masongonom mahatani dibata. Saluhut nado jadi diau. Alai dang saluhut marguna. Saluhut nado jadi diau. Alai dang jadi patudonon ni manang aha au. Tubuh tua ido akas panganon. Jalebu tua ido tu akas panganon. Alai rap pasohot ton ni dibata do akai. Alai anggu dagingi unang ma tu parmainon. Tu Tuhani ma jale tu daging ido Tuhani. Alai di pai dibata do Tuhani. Las pahenda manang hita di hagugon nai. Dan di boto hamu ruas ni Kristus do pamatamuna. Tumpaknya kuma akka ruas ni Kristus i bahin ruas ni sula parmenon daumay. Dan di boto hamu nang gabi sa daging do buru-buru na jahat. Ang usapur tu si. Anin na do naga bisa daging do nasida na doi. Alay na padomu dirina do Tuhani gabi sa datot di doi dot ibana. Mapurs ma hamu pasiding parmainon ni. Nasa dosa na niulan ni jolma di balian di daging na do. Alay na marmainan mardosa di daging na sa diri do. Dang di boto hamu daging muna do joro ni tod di parbadia. Na di bagasan hamu nang ginalo muna sien debata dada hamu na puna diri muna. Ayar gado hamu ditobus. Di bahani pasanga pamuma debata marhiti-hiti daging muna do marhiti-hiti tod di muna adebatado na punay. Ido pajahon na. Damang dainang nenalonga di bagasan Kristus Jesus totu anggo ima tabereng aga parngoluan di bagasan ari-ari na perpudion memang nunga lamlumlam parngoluan ni salut akka jolma. Buasa lamlumlam parngoluan ni totu na soboydo ganup jolma mangarajai mangaradoti tanumobi ma dang adong panagdayon na dinggan di jolmai taringot tu Kristus Jesus. Isarana anggota bereng ma di bagasan ari na parpudion gudang do ima tabereng masa akka orang ketiga di bagasan parumah tanggao. Gudang do musenang na masa gabe ima ditadikon sada amata inatana mana inata mana dikon amata. Saluhut nai patuduhon na somia be holong ni rohan ni Kristus dingulu ni ganup-ganup jolma. Bahkan saluhut na namasaon pataridahon songo dia do jolmai dang mangulu di bagasan Tuhan. Bahkan memang didukung doon akka perkembangan teknologi na semakin berkembang di zaman sonario. Murado jolma marstadaan do jolma na asing marhiti-hiti akka teknologi. Anggo pola akka teknologion nagabe mangarajai ngulu todi pamikrion ni ganup jolma. Pastido dang adong be hadamion dang adong las ni roha do kalen asing. Di bagasan turpu jamita dia pala partikianon takas do ima apostel Paulus mangajari manuturi saluhut akka jelma na adong di Huria Korin.
Totu diboto ima apostel Paulus do songo dia pangalaho, songo dia pernguluon, jala songo dia pertodion ni halak jolma nadong di Korin. Huta Korin ima sedahuta nama seuli, sedahuta nama semaju, sedahuta nama sai ima tibo akka parbinotoan. Jala haulion hamajuon ni huta Korin dan berbanding lurus tuak kahaporsiaon ni ala Kristen na adong disa. Di bagasan akan namasan na adong ima dihatiai di huta Korin, jok de tubuh disan akka dosa permainon, manang akka dosa prostitusi, anggo songon ima di jama sonari. Buasa alana di kemajuan jamani merongrong akka haporsiaon na adong ima di huria Korea. Di bagasan akka situasi na songon ima ubahen na tinongos ni apostel Paulus suratna ima tuhalak Kristen na adong nisan na diigil apostel Paulus do asa unang sarobang niyan parngoluon ni halak Kristen doho ima parngoluon na somanada Kristus. Damang dainang ninalonga di bagasan Kristus Yesus anggo ima di ayat 12 di hata ni di bataon tung masa takas dokon saluhu na do jadi diau alay dang saluhu marguna. Saluhut na do boy ima boto otta nasa na adong di humalyangta, saluhut na do ima boy maboto otta akka perkembangan na terjadi, alay dang gabi saluhut na nasa na adong gabi marguna di hita. Lapatan na songo dia, lapatan na marihite-hite ima habisuhon na diliw di batatu hita, akka pangetusyon na taboto, sasitong na dang mabay kita lam daosyan di bata. Akka pangatusyon na tabba ima dihita mabay kita lamanada songo dia lo munirohani di bata. Lama boto hita dia do ima sulahonota, dia na sulahonota. Alana dia na berguna, ima na ikon si pepota, ima na ikon ima si hangulonota di bagasa nguluta si ganupari. Dang sude na taboto berguna. Dang sude ima na tatusyon ima marlapatan. Dang sude na buy na tajaloon aduk ipolahan na tibagasan perngota. Alay perlu do botot ta sude perlu. Molotung pesaluhu na akan namasa na dihumalyang tataboto. Dia na berguna, dia na berbobot, dia ima na dinggan ima ikonatatio. Anggo ima na so maripola tibagasan perngota. Bator hatok ma tapasiding saluhut na isian bagasan parnglota. Las diduti bana do musenang saluk na jadi diau. Aledang jadi patudonon ni manang aha. Artinya apa? Dia tidak sampai dipengaruhi oleh apapun. Paulus mau mengatakan dalam kebenaran firman Tuhan ini bagaimana segala sesuatunya tidak mampu mempengaruhinya. Tetapi dia yang harus mempengaruhi segala sesuatu yang dia ketahui, yang dia pahami. Alai damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Jujur do memak kita bagabihita do ima dipengaruhi salut akka humalyangta. Di namangi musenang idok kodo tubuh tuai do akas panganon. Jala butuai do tuakas panganon. Alai rap pasol hotto ni dibata do akai. Alay ang udagi unang ma tu parmainon tu tuhanima jala tu daging ido tuhani alay dipahi di batado tuhani las pehun na manang hita dihagugoon. Kita memang perlu untuk makan, kita memang membutuhkan semuanya itu, tetapi segala sesuatu makanan dan lain sebagainya yang masuk ke dalam kehidupan kita itu untuk kesehatan kita, kesehatan jasmani. Tetapi apa yang diperuntukkan untuk tubuh kita, apa yang bermanfaat untuk tubuh kita, itulah yang harus kita lakukan dan kita capai. Damang denang
nenononga di bagasan Yesus Kristus alaniaka parngoluon nang lamlumlam di Huria Korin pola do memang gabe lamago haporsiaw manang hakaristeno na adong lisan alai marhite-hite hatan di dibata di bagasan partikianon dipaingot do asa disadari saluhu akkajon manaporsea ia daging non ima ingana ni tod dini dibata ia ima pamatangon ikon pakeon ima patuduhon harajaun ni dibata alana dirion pamatangon patuduhon harajaun ni dibata tod dini dibata namanya di bagasan ngulu berarti dang bui ulahonota akka ulaon namaralo tua kalau moniroha ni dibata takas do didokko dia 15 dang di bawah hamurues ni Kristus do pamatamuna Paulus pasingot tamusena diingatkan kembali. Memang beberapa kali Paulus sudah mengingatkan kepada setiap orang Kristen terkhusus kepada orang Korintus bahwa tubuh kita ini adalah bait Allah. Karena tubuh kita ini adalah bait Allah, maka tubuh kita ini harus kita peruntukkan untuk kemuliaan Tuhan. Bagaimana bait Allah? Kalau tubuh kita ini bait Allah berarti jangan kita cemari. Jangan kita lakukan untuk melakukan hal-hal dosa yang tidak diinginkan oleh Tuhan. Tetapi kita harus pergunakan tubuh kita ini karena tubuh kita ini bait Allah. Kita harus pergunakan tubuh ini untuk melakukan segala pekerjaan Tuhan. Pekerjaan Tuhan apa? Pekerjaan Tuhan yaitu menyenangkan Tuhan di dalam kehidupan. Pekerjaan Tuhan apa? Yaitu membangun sesama. Pekerjaan Tuhan apa? Yaitu menguatkan orang yang lemah. Ido ubahan do pedang di bawah tamursi Kristus do pamatamuna. Tumpak yok kuma akka ruas ni Kristusi ban ruas ni si ula permeno do mai. Jangan kita pakai, jangan kita cemari, jangan kita kotori tubuh kita ini. Tubuh kita ini bersih atau kotor ditentukan oleh kita semuanya, diri kita. Tidak ada pengaruh orang luar yang mampu mengotori diri kita, mengotori tubuh kita, mengotori tubuh Allah, bait Allah, kalau bukan kita sendiri yang mengotorinya. Hal ini marite-hite ya. Hatan di dibata di bagasan partikianon nanain dohonon ni hatan di dibata tu hita songo dia na perjulu sehali songo dia hita maboto iya diriton ima daging ni dibatado pamatang ni dibatado alani alana pamatang ni dibatado manang ruas ni dibatado ima daging ton tapak kema daging ton nanaing patuduhon harajaw ni dibata na paduahon alana daging ton ima tudu-tudu harajaw ni dibatado jadi unang mahita mangulang akka permainan di bagasan ngulutta si ganupari alai ahamana ekot ulahonota naikon ulahonota ima mangulahon ima lomoni rohani dibata mapurus mahita tu lomoni rohani dibata mapurus mahita tu toddini dibata toddini dibata ma madongani jala menugio kita ayar gado hita ditubus Kristus Yesus marhiti-hiti panubuson di bagasan tikyon dilehod do sada ujahan nama say rekod nama say uli jalan na adong haonaan na tu parnguluan si gadupari tadumo bima parngulod diari na parpudyon didokod do ujahan na tu hita mangarajay diri siyan hagyot ni teknologi bohado tutu padumuhon hatan di bataon ima tu perkembangan teknologi HP ditiki apostel Paulus manuratot yaka surat naon dak adong do pedisan ima istilahna teknologi songo dia do ima haduman
mengarajai diri sian hagiot ni teknologi. Damang dainang na nolonga di bagasan Yesus Kristus songod dia do ima sada jelma na porsea, sada jelma nang ditubus Yesus Kristus, sada jelma nang mangaliw dirina ima mangulah lo moni rohani di bata songod dia do jelmai boy ima mengarajai diri sian hagiot di teknologi. Adong piga-piga naikon parsejarata jalan naikon sitiopota sian hatan di batahon asam barhiti-hiti hatan di batahon gabebo hita ima mangulahon lomoni rohani di bata marhiti-hiti na buhita mengarajai diri sian aka teknologi na perjulu kuasai mak teknologi unang teknologi menguasai hita damang dainang sahala jon manamalo hemadokon. Siapa yang mau menguasai dunia harus mampu menguasai teknologi. Tohodoi ma paduhan yakka jon manamalo. Alini manami dokon nagkaninga songod dia doita mengarajai ma dirita sian ima hagit di teknologi. Na perjulu kuasai teknologi unang teknologi menguasai hita. Di bagasan ima ari na perpudion masay ima murado ima julma makata itu sasahala. Alay marhiti-hiti aka teknologi masay murado julma musay nang mangulan aka hasisiga. Isarana margabus ma disuku sasahala mo di dia hamuna idoko di son HP dang lupi. Nasa julma nama kuasai teknologi berarti diboto ibana sungod dia memakai teknologi mabatu na dingga. Dan maban aka teknologi na adomon gabi maban hasisiga di bagasan parngulon na. Songod dihata ni dibata di bagasan partikienon takas do ima didokon apostel Paulus saluhu na do jadi. Ale dan saluhu berguna. Saluhu na budu botota soal teknologi. Ale dada gabi teknologi o mabaik kita gabi daw set dibata. Ale justru molon adong pe teknologi dihita. Aka perkembangan na terjadi iku bainota doon ima patudun lo moni rohani di bata unang gabi teknologi mabay kita siga aka rumah tangga ta udang dua manginang songoni isarana alana amat taon hulang ima namar handphone lalak kareju nama nang inaton hulang namar Facebook gabi dang ima gabi lupa ibana tuak kaya nakonna bahkan marsa yang akun atur perjulu do diupdate ima di status. Bapak ibu anak saya lagi sakit, tolong doakan dan sebagainya. Dan merbisuk beibana ima mabait ima pertikian dan mengaluli obat lah mengobati anak kena. Langsung update status perjulu. Om akka ima nasala naso dia lomon rohani di bata. Alai julma na menguasai teknologi langsung ni. Di boto imana ima teknologi iba isarana marsa ima mata na mana nakonna diluli mana ima di sosial media mana di teknologi mana di handphone ado obat isarana aci ima semajunja nakonna ado obat ima neng tu nakon di boto manur tapotik idu nang dohono ni di batati kita dada patuduhon ibarat na unek-unek ta alai songo dia na adong ima dipikirata na so ima dapat ima talusi lalu lima melalui teknologi dapat tama aka alus ima na perjulu. Sekali lagi firman ini mau mengatakan kepada kita bagaimana orang supaya bisa mengendalikan teknologi. Yang pertama, jangan pernah dikendalikan teknologi, tetapi kendalikanlah teknologi. Karena Paulus jelas berkata, saluhut nado marguna, saluhut nado ima diboto jadi, aliran saluhut na marguna. Ima na perjulu. Na paduahon nanang dohono ni dibata tu hita marhite-hite jamita di bagasan partikianon songo dia do hita asabun mengarajai diri sian teknologi. Na perjulu jalan na paduhono jalan om mana tau paling utama. Tabay ma Tuhani mengarajai hita dada teknologi manang perdagingan. Oma ikon na perlu botota. Iko bahenot tado dibata na mengarajai hita. Iko ni mabahenot tado Kristus na mamerintah di bagasan parangurota. Puasa ala nanunga Kristus manobusita.
Di ayat 20 di Jamita di Dokon, ayar gado hamu ditobus. Di bani pasangan pamu ma di bata marhiti-hiti daging muna. Karena Kristus sudah menebus kita, maka kita harus mempergunakan hidup kita dikuasai oleh Tuhan. Maka setiap orang yang sudah dikuasai oleh Tuhan, namun dirajai di bata, berarti dang beboy ima hagiu di portibi mengerajai ibana. Iman eko benot. Tabai madiriton, tapilihu madiriton, ima patuduan lomoni rohani di bata. Jangan lagi teknologi-teknologi ini yang menguasai kita. Tetapi biarkan Tuhan. Biarkan Tuhan bersemayam di dalam hati kita. Biarkan Tuhan bersemayam di dalam rumah tangga kita. Biarkan Tuhan bersemayam di dalam segala pekerjaan dan aktivitas kita. Maka ketika Tuhan mengendalikan kehidupan kita secara totalitas, percayalah, kita tidak akan pernah lagi diselewengkan oleh dunia ini. Kita tidak akan pernah lagi diseret dunia ini untuk lari dari kebenarannya. Karena apa? Karena sesungguhnya Kristus sudah menebus kita. Penebusan Kristus ke dalam kehidupan kita itu menunjukkan bahwa yang menguasai hidup kita adalah Tuhan, tidak teknologi. Tuhan jadikan segala sesuatunya itu dengan baik. Tujuannya hanya satu, untuk memperindah segala ciptaan. Apapun yang terjadi, dunia boleh berkembang, dunia boleh berubah. Tetapi iman kita kepada Kristus jangan pernah berubah. Ini yang paling utama yang harus kita pahami dari kebenaran firman Tuhan ini. Na mangihut jalan na patuluhan songod gido hita mengerajai diri sian hagiut di teknologi. Dilihat di bata do saluk na tu hita ala ikon berbisuk do hita mengulah. Song na habidokon na kaningan dia ka patujulu gudang do imasega parumah tanggaon ala ni namar Facebook. Gudang do imasega parumah tanggaon ima ala di na marwea. Gudang do imasega parumah tanggaon ala ni akka teknologion. Alai anggo ima tapakke do bisuk na siya Tuhan. Anggo ima tapakke do ima pangatusyon na siya debata. Dang buy besalu na manega hita. Dilihaw di bata bisuk tu hita. Dilihaw di bata pangatusyon tu hita. Ikon tapakke mai patudun lo moni rohani di bata. Na perpudi sahali marhite-hite hata ni debata di bagasan partikianon di dokon debatado manang di dokon ni apostol Paulus do mapurus mahamu pasiding parmainon nasa dosai na niula ni jolma di balian ng daging na do alai na marmainan mardosa di daging na sa diri do dag di boto hamu daging muna do joro ni toddi daging to joro ni toddi alan daging to joro ni toddi ni debatado taulahum masal na lomoni roni debat. Teknologi boleh berkembang. Dunia boleh berkembang. Tetapi jangan kita jadikan teknologi ini untuk membuat kita jauh daripada Tuhan. Justru jadikan teknologi untuk semakin mengenal, mengerti, dan memahami kehendak Tuhan. Sekali lagi, dunia boleh berubah. Tetapi iman kita kepada Kristus jangan pernah berubah hari ini, esok, untuk selama-lamanya. Amin. Tuhan Yesus memberkati kita. Saluhna. Shalom.